Selamat datai bala madik andai. Terima kasih laban udah kiruh nemuai ngagai ruai Kumang Channel. Pia mega ngagai bala peninga ke enda putus-putus nyukung sereta sabar nganti jerita kitai ke pansut ke ruai. Barang sapa mega baru sangkai ba ruai penaik aku tu lempung ke meh anak jari nekan butang subscribe sereta like enggau komen nanda ke kita bala peninga udah mending ke jerita ari ruai kitai tu. Ruai Kumang diberi ensumbar Indu Gelung Batu Nakung Nyima Nyimbang Pangka Nitar Begemung Layu Kentu Rajang Remang Beketup Langit Bekanit Kumang Lulung Mansang Tudi Emperaja Entupang Isang. Orang Panggau Libau Lendat Dibiau Bila Isang Menua Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang Petunggal iya Sempurai Munti Gerai Bungai Nuing Ilang Panjai Pedang Panjang. Minta sida nurun enggau kitai madik andai, mai ubat serangkap genap, pengaruh gembar tubuh, sakang penampung tulang. Ngambika kitai wai menyadi gerai nyamai lantang senang niti laluh ari tu asi enda sentika mali menawa beberita tebilang. Selamat betemu baru bala peninga. Nyadi baka ke sekali tu aku ka nguji nemu ke jerita betampung kitai tu. Bah ambi kena masa awak arang kitai mending ke dulu video intro ari ruai Kumang Channel. Tau diambi nyadi ke lalau enggau singkang kaki bejalai laban dunya ukai semina diuan mensia enggau jelu tang antu mega. Duni ngasaika kaki iya nyau baka ke ditating batu. Bendar nguji deka lari tang baka ke bisi utai ga ngetanka kaki iya. Singin iya ka manjung ngangau ke Ijam tang meh dilah iya nyau asai ke tekering. Maya nya meh Duni ngasaika diri chukup penesal laban enda nitihka utai ku Ijam tadi. Ai mata lalu labuh neritik ninggang kuyu laban ngasai kediri udah salah tuju. Tekala nya mega iya pen lalu tekenang ke apai indai enggau bala menyadi. Asai ke runtuh kandang dada maya ngenang semua utai ti kala nyadi ba sepanjai idup iya. Lalu wai duni. Lalu ambai ati. Datai kitu wai. Kitu sulu ambo. Tak alus aja munyi sada nyawa indu ti ngangau ke nama iya. Baka ke dipuchau ngena leka sampi, kaki Duni nyingkang nuju endur penatai sada nyawa nya. Ba ati, asai ke ka lari. Tang kuing kaki majak nuju ngagai pintu bilik ruai ti benung endur iya bediri. Nyau baka ke udah dipuchau, Duni nitih aja pemai kaki iya ke nyingkang. Ai mata enggai bebadu labuh. Takut sereta nesal semua besarang ba dalam kandang dada. Datai ba mua pintu, dia deh mata Duni tepeda ke siku indu ti naka iya meh pemajik. Tak seumur idup iya, tu meh keterubah mata iya meda indu ngemajik nya. Nadai alai endu mantah, nadai alai endu manding. Ati ti takut, ati ti kesal nyau betukar asai. Bepelik mata Duni meda indu nya bediri betul-betul betunga mua enggau iya. Ngepan asal Iban ti dikena indu nya ngasuh mata Duni majak nang kesap. Chukup manding. Sereta chukup ngipak endar enggau gambar iya ti bajik. Sapa meh indu tu? Antu tauka mensia? Pia ku ati iya bejaku kediri. Duni, laban nuan udah ngindik ke kaki nuan ba ruai aku. Nya kebuah nuan. Lalu ku ambo nyadi kamai aku. Ngambi ke nuan nemu, aku tu meh dikumbai kami semenua tu endo Bunsu Gamang. Barang sapa mensia ti datai ditu lalu ngindik ke kaki ba ruai aku sigi diempu aku magang. Enti mensia nya indu, iya deka nyadi ulun aku. Lalu. Enti orang ke datai ba ruai aku nya lelaki, dia iya deka nyadi pemerindang ati aku. Aku, Endu Bunsu Gaming, pengempu temuai datai. Nuan udah datai, nya alai nuan nadai agi jalai nikal pulai. Bepun hari diatu, nuan diempu kami menua tu, nyadi ke sulu aku. Nyau sendat meh asai sintak seput duni ninga utai ke disebut indu nya. Parai meh aku tu apai, parai meh aku tu indai. Nyu lemi tulang duni ngenang apai enggau indai ti enda nemu nama utai nyadi ba iya. Asai ke enda betampung agi urat ba tubuh ngenang apai indai ti nganti pemulai iya. Diatu kitai mindah ngagai bakih iya ketiga iku. Pengudah ti ngetuk pintu, meda nadai ga orang nyapa ari bilik. Dia deh Igat lalu ngasuh Jimmy muka pintu lalu dulu tama. Jim, uji nuan muka pintu nya. Dulu nuan tama. Nyangka orang ke ngempu bilik tu benung ba dapur din makai. Pia ku Igat lalu narit jari Jimmy ngagai pemuka pintu bilik nya. Eh, enda ku tu berani Igat. Nuan meh dulu tama ke tua. Legi aku entudi ari belakang. Pia ku Jimmy lalu narit jari iya ti dipegai Igat. Jimmy lalu undur sesingkang ke belakang. Nuan ke bangga lapar, nuan meh dulu tama. Enda patut ga aku, pia ko Jimmy mina bejako kediri ba dalam ati. Deka ngemansutka leka jako nya ari mulut, iya endang enda berani. Pengudah ke meda siko nya tadi udah nganu Ijam. Ijam ti duduk nukung merap patung mina ngemataka aja ulih kaban iya dua iko nya. Sambil nya mega mata iya ngiga ayas duni. Tang enda ga dipeda iya agi. Pia mega mata iya merening ngagai setiap sukut ba ruai nyangka senaya enggau utai ti bekebelik tadi agi ayan. Tang nadai mega mata iya meda agi. Ba dalam ati, Ijam mina beserah ngagai Petara nentuka nasit iya. Sekali ke idup tauka parai, Ijam udah sedia nerima nama-nama utai ti ka nyadi. Laban pengasai ba ati iya chukup kuat nyangka bisi utai ti enda manah ninggang sida sebuat. Apu Jim, nuan pen buyan baka Ijam nyin ga pia? Pia ku Igat nyu besai nyawa iya merak Jimmy seraya tunjuk jari iya dituju ngagai Ijam. Igat nyau enda peduli ke nyawa diri ti besai nganu Jimmy. Au meh, nuan anang makai legi enti aku tama dulu, pia ku Igat bejako baru lalu naka pengelaju jari iya muka pintu bilik. Sereta pintu bilik dibuka, tak naka iya ati Igat kenyit meda utai ba dalam bilik nya. Kengka pesaka lama baka sida tajau, engkerumung, tawek enggau bemacham agi nadai enda nadai ba dalam bilik nya. Apu. Kaya raja orang ngempu bilik tu. Pia ko iya lalu begaut tama bekena ke kasut. Meda Igat udah tama, Jimmy pen lalu laju tama nitih ke Igat. Ati iya tetengut ka meda utai ti ko siko nya tadi. Sereta iya tama ba dalam bilik, nyau terang mata iya meda reta tengkira ti bisi ba dia. Nya, nemu ga nuan nitihka aku tama. Iya lapa ga enda nganti ba luar deh. Nganti orang ke ngangau nuan makai, pia ku Igat nyindir Jimmy. Tang Jimmy enda peduli ke jaku Igat nya, mata iya majak merening siti-siti reta tengkira ti bisi ba bilik nya. Enti nyema semua reta nya diempu aku, enti dijual. Tak kaya raja meh aku tu ila, ku Jimmy tetuchum ati diri. Lebuh maya Igat enggau Jimmy beratika utai ba dalam bilik orang nya, seduai enda nemu ulah diri benung diperati. Jimmy laban endang lalu ngembuan runding kena manah. Dia deh, siti-siti utai ti bisi ba bilik nya dijingkau. Giga ke utai ti berega, ni ke ulih diambi iya meh nya. Kapa guna nuan nya Jim? Ukai nya ulih diirit nuan pulai pegila. Ko Igat ngelara, ngelara ulih Jimmy. Meda siko nya enda ngetu bambi ke utai, diangkat siti, dilengka ke iya ga. Diangkat ga siti ge agi dipeda tilik lalu dilengka ke iya baru mega. Nyu ngarai barang ba bilik nya laban Jimmy. Eh, nuan nya ukai nemu reti utai ti digiga aku. Ila, aku kaya raja. Nuan nya meh ti nyadi ulun aku, pia ku Jimmy bejaku dalam ati diri. Ati rangka, ati amu, ngalahka runding ti menuku. Jimmy udah berunding deka datai baru nyema sida ulih pulai pegila. Semua reta ke bisi ba dalam bilik nya deka diempu iya siku. Ba penemu iya, rumah panjai tebelian nya endang nadai agi diwan mensia. Nyangka tembawai lama orang, pia ku runding Jimmy. Igat mina ngilik kepala aja meda kaban iya siku nya. Enggai ibuh ke pengawa Jimmy. Igat lalu mansang nuju ke dapur. Dini meh nyawa orang ti didinga bekangau ke makai tadi. Enda patut ga pending aku tu salah dinga. Sambil ke nyingkang, sambil nya ga Igat bepegai ke perut. Lapar naka iya bepengelapar. Singkang kaki Igat nuju ke dapur dititih utai ari belakang. Igat, nuan aja meh ke dapur kin. Enda lalu nyawa aku tu ka makai, pia ku Jimmy. Meda Igat udah bejalai nuju ke dapur. Kebendar iya, ukai enda ngasai ke lapar ga tudah Jimmy. Tang iya aleh laban reta tengkira ke bisi ba bilik nya. Laban agi maya mata iya tepeda ke siti ilang dikait ke ba dinding, ilang nya lalu diambi iya disintak iya pansut. Nyau bekilat mata ilang nya lebuh ti pansut ari sarung. Akai naka meh pemanah ilang tu. Ukir bungai lintah bekaul ba mata. Lalu sarung ilang nya pen ditangkin iya ba punggung. Nyau ngena endar ga gaya Jimmy betangkin ke sarung nya. Tu, naka iya pengemar ga enti bisi orang deka meli. Laban empai kala bisi ilang bebungai terung ba mata. Jimmy pen lalu tetuchum ngenang nyema iya nyual ilang nya ila ngagai orang. Bisi hari ila nya makai nuan empu ila Jim, kumbai nuan tau dibai bemain utai baka nya, ku nia aki ku suba ilang lama sigi berantu. Pia ku Igat bejaku maya meda Jimmy ngangkatka mata ilang. Udah nya, Igat lalu tama ngagai bilik dapur. Ba dapur, nadai ga Igat meda bisi mensia dia. Amat salah meh utai didinga pending ku tadi. Enda patut nadai siko orang bedapur tu. Tauka orang ngempu bilik tu udah pansut. Kepuas gegilau ba dalam bilik dapur, dia mata Igat tepeda ke siti ruas disandih ke orang ba semak teluk dapur. Dipeda iya, baka ke baru udah dikena orang dapur nya. Agi berasai angat daing api ari bara kayu. Udah ti semak enggau ruas nya, Igat pan lalu tesium ke bau rengut lauk ke bisi ba dalam ruas nya. Akai, naka meh pemanah bau nya. Bau ikan pansuh. Tetuchum Igat ngenang nasib iya ti chukup manah tetemuka ruas bisi lauk. Iya ga benung angat. Enda chechameng, enda bantik lama. Ruas nya pen lalu dijingkau Igat. Tak baka ke kena tikit bejuta-juta meh aku malam tu. Pia ku Igat lebuh mata iya tepeda ke periuk dipanggai ke orang ba atas parak dapur. Laju kaki iya nyingkang nuju periuk nya. Perut ti udah bangat lapar mesti diisi tekala nya. Sereta tudung periuk lalu dibuka. Akai, tu baru kenyang endar tu legi. Nyu besai meh tuchum Igat meda dalam periuk nya agi mengkang bisi asi. Iya ga benung angat baka ruas ti dipanggai dipegai iya ba jari sepiak. Ba tengah bilik besai, Jimmy agi bepegai kilang. Dikitau ke kin kitu meh. Dibiau baka ke ka bepantap enggau orang. Rindu, chukup rindu mata iya meda pemanah ukir ba mata ilang. Ke pemuas iya ti bemain enggau ilang nya, dia deh datai runding ti jai ba dalam ati Jimmy. Pelaba aku, nama-nama utai ti nyadi ba tengah puak kampung tu tentu nadai sapa nemu, pia ku Jimmy bejaku dalam ati diri sambil jari iya ngurut tisi mata ilang ti tajam bekilat. Kesuh seput berupai didinga pansut ari idung. Darah asai ke begirau ba dalam tubuh. Mata Jimmy lalu malik ke dapur begiga ke senaya Igat. Legi nuan sepai asai. Ngelama tu niko nuan bejaku. Tang malam tu nadai sapa nemu enti nyawa nuan apus ba mata ilang tu. Lama aku udah bedendam enggau nuan Igat. Peluang ti baka tu enda patut dilepaska aku sengapa. Igat, Igat. Jimmy pun lalu ketawa dalam ati diri, ketawa ti penuh enggau pemenchi ngagai Igat. Ulu Ilang digenggam enggau penapat. Tu mih maya iya ke betul endar. Jimmy nyingkang belubah ngagai dapur sambil mata iya nganti maya tepeda ke senaya Igat. Begadai-gadai Jimmy nyingkang ke kaki iya lebuh berindik ke papan tebelian ti nyadi lantai ba bilik nya. Runding ti meruan diatu bekalih ketegal ati ti penuh enggau pemenchi. Ukai sehari dua. Ukai baru ke malam tu iya udah nyimpan pemedis ati tauka dendam ngagai Igat. Semua nya bepun ari mulut siku nya ti udu panchar maya bejaku. Lebih agi maya Igat deka ngelayak Ijam maya ba ruai tadi. Ilang ti digenggam naka pengerapat udah sedia dikena iya ngereja ke Igat. Nadai agi ati kasih, jauh sekali ke sinu ngeningka kaul ti udah lama enggau pangan diri. Nadai sapa nemu nyema Ilang tu ngabis ke nyawa Igat. Udah Igat legi, Ijam enggau Duni pen mesti diapus ke sekali. Reta pengaya ba rumah panjai tu empu aku siku. Makin galak meh tuchum Jimmy sambil nyingkang ngagai dapur. Ba dapur, Igat nuang senuang pansuh ikan ba dalam ruas ngagai periuk. Alah laban perut ti rapal, nyau enda tegiga ke pingai enggau mangkuk endur nuang ke isi lauk ti bisi ba dalam ruas. Eh, kapa ka bepingai makai. Tuang terus dalam periuk tu. Ka agi nyawa makai. Kapa ngalau utai nyamai baka tu ngagai sida nya. Upah enggai ninga ke penemu aku, Buyan memagang. Pia ku Igat bejaku kediri. Sambil jari iya lalu meruk isi ikan begulai enggau asi. Udah nya, Igat lalu duduk ngentap. Periuk ditunga lalu jari iya mapak semapak ngisi nyawa diri empu. Enda iya ngadang, semua ulah iya diperatika utai ari belakang. Igat, salah enda pengawa nuan tu. Unik meh nuan Igat, laban udah makai pemakai aku. Nyadi, pala nuan meh nyadi ke ganti. Pia ko utai ti bejako ari belakang Igat. Sada nyawa orang nya nyau raguk sereta baka ke neran meh bejako. Ninga orang nyapa, dia meh Igat tak lalu sedekan. Kengka utai ke bisi ba nyawa iya nyau ambis ensembur pansut ari mulut. Tekala nya Igat nyau ngasai angat sereta lalu bediri. Antu! Pia ku iya. Ke nya aja meh leka jaku ti ulih pansut ari nyawa mulut Igat maya mata iya meda orang ti bejaku nya. Keketap asai ba kadir dada. Tulang ba tubuh iya pen asai ke enda betampung. Parai meh aku tu legi, pia ku Igat bejaku dalam ati. Orang ti bediri betunga mua enggau iya naka iya pemesai. Betubuh tinggi sereta mua ti chukup ngenakutka. Ilang digenggam orang nya ba jari. Gilau-gilau pala Igat giga ke Jimmy. Dalam ati iya ngarap amat Jimmy bisi datai lalu mantu iya. Ka iya lari ngebu berumban tang kaki nyau asai ke ditanchang ngena tali. Sapa nuan? Nyau gegetar nyawa Igat nyapa orang nya. Penakut ba dalam ati nyau enda ulih dikira iya agi. Bisi asai ka tebira, bisi nya asai ka tekemi ga ba tajut. Aku tu meh Raja Gamang Raja Pugu tu Serang. Enti aku udah nyerang nyawa mali enda midang. Pia ko orang nya madah kediri sapa iya ngagai Igat. Mata ti chechinang mirah baka igi saga nya chukup ngasuh semengat Igat asai ti ka pansut ari tubuh. Ninga orang nya madah kediri empu ai mata Igat lalu naya ngemasah ke kuyu. Iya udah nemu nama utai ti ka nyadi, udah nemu diri ba ujung seput lebuh meda orang nya nyintak ke ilang pansut ari sarung. Teduduk Igat lalu nyandih ba dinding. Maya nya meh penesal datai nandang ba kandang dada. Ni nuan Ijam, ni nuan Duni, Jimmy, tulung aku. Enggau sesabak Igat ngangauka nama kaban iya tiga iko nya ba dalam ati. Mai semengat enggau pengering ti agi bisi ba tubuh diri, Igat nguji ngangkat kediri empu. Tang bedau sempat tudah Igat ka angkat. Dia deh mata Ilang udah dulu sangkai ba rekung lalu ngabiska seput Igat. Nyau meh tudah Igat midang lelang enda tepadahka seput diri. Kesuah seput Jimmy, majak angat sangat lebuh iya udah datai ba bilik dapur. Taja akal jai iya udah ngarung ba tubuh, ngarung ba ati, tang agi bisi asai takut. Jari iya nyu majak ga getar megai ulu ilang. Bedengah ke orang meh aku malam tu. Legei asai nuan igat. Nuan meh mensia ke terubah didengah aku legei. Jimmy lalu nyingkang ngagai dapur. Sesingkang kaki iya nyingkang diatur iya begadai-gadai nangi enggai ke didinga igat. Ni meh igat tu. Periuk bisi ga ba tengah dapur. Anang-anang igat tu udah ngebu ngelarika diri, pia ku Jimmy bejaku kediri ba dalam ati. Bilik dapur ti diterang api kelita semina sekeda aja endur ke tampak dipeda mata Jimmy. Gat, ni nuan Gat? Jimmy lalu ngangauka nama Igat. Ilang, endang ari tadi udah digenggam ba jari. Sebarang maya, senaya Igat dipeda, sigi terus deka dipantap iya. Ba belakang, Jimmy enda nemu diri diperati laban ke majak gilau-gilau giga ke Igat. Jimmy, nuan udah salah ulah, diatu nuan deka bulih penulah. Asai ke terangkat semengat Jimmy pansut ari tubuh lebuh ke tedinga ke bisi orang nyapa iya ari belakang. Sesingkang kaki iya surut tegal dibai kelalu tekenyit. Sapa nuan? Nyau gegetar Jimmy nanya ke sapa orang nya. Aku tu Raja Gamang, Raja Pugu tu Serang. Enti aku udah nyerang nyawa mali enda midang. Pia ku orang nya lalu miau ke ilang ti pegai iya ngagai rekung Jimmy. Rumah panjai tebelian makai nyawa dua iku kaban. Igat enggau Jimmy leleh midang enda tepadah ke nyawa diri ba ilang Raja Gawang ti bempu ke rumah panjai nya. Nadai nyangka sida empat ti tesat kia nyadi ke pengujung idup Jimmy. Enggau Igat. Tinggal Ijam aja ti duduk nukung beberap ke patung nyandih ba dinding ruai. Ati, majak irau meda jam ba jari nya udah ka tengah malam. Besampi iya ba dalam ati ngarap ke sida empat ulih selamat mulai kediri. Tang sayau meh, Ijam enda nemu nama utai ti udah nyadi ba bala kaban iya. Kini enda meh penunga sida tu lalu nadai ayan siku. Pia ku Ijam lalu merening jam ba jari. Pengirau ba dalam ati ngenang kini penunga bala kaban lalu nadai ayan siko balat nuntung kandang dada. Benung tu deh Ijam beratika jam ba jari iya dia deh Raja Gamang lalu ngayan kediri ba mua Ijam. Nyau tegepang tu deh Ijam meda mensia ngemesai nya bediri ba mua iya lalu betangkin ke ilang. Akai parai meh aku tu legi. Tubuh Ijam lalu bebalik ngenyit lemi. Kengka urat ke bisi ba tubuh asai kena bejantil agi. Sesapa nuan? Anang munuh aku, pia ku Ijam bejaku lalu enggau sesabak. Penakut ba dalam ati enda ulih dikira iya agi. Aku tu meh Raja Gamang, Raja Pugu tau Serang. Enti aku udah nyerang, nyawa mali enda midang. Pia ku orang nya ngelala kediri iya empu ngagai Ijam. Nyadi nuan Ijam, laban nuan nadai penyalah lebuh datai ba rumah panjai aku. Nuan enda aku bunuh baka bala kaban nuan ti bukai. Ninga leka jaku ti pansut ari mulut orang nya, mina ai mata aja naya niti kuyu. Lenyau asai takut tang diganti ati sinu. Sinu ninga orang ti ngelar diri Raja Gamang udah munuh bala kaban iya. Igat, Jim, Dun, Begetar Ijam nyebut nama siku-siku bala kaban sereta nyau bekeberai ai mata lebuh mua siku-siku kaban iya mansa ba mata iya. Anang nuan nangi, anang nuan takut. Tu ai ba dalam jalung tu irup nuan. Pia ku orang nya lalu nyurungka jalung ngagai Ijam. Mai ati takut, tudah Ijam nyingkau jalung ari jari orang nya. Parai tauka idup, Ijam mina beserah ba Petara ti siku aja. Enti nyema ai tu tau munuh nyawa, parai meh aku. Kasih meh apai indai ti enda nemu dini endur bangkai aku tu ila. Ku Ijam lalu belubah-lubah ngirup. Sereta ai ba dalam jaluh nya tama ba dalam nyawa Ijam, dia orang nya lalu bejaku. Nyadi Ijam. Ai ke dirup nuan nya tadi ukai ai sebarang. Ngambi ke nuan nemu. Ai nya meh ai kebal ari sebarang rachun ti bisa enggau kengka pengaruh ke bisi ba dunya tu. Tubuh nuan enda alah laban sebarang rachun. Ni sebarang pengaruh enda ngasi ba nuan. Lalu tu Ijam, tu batu ajih. Batu tu tau kena nuan ngubat orang ti kena laban rachun enggau pengaruh. Udah nya, orang ti ngela diri Raja Gamang lalu ngajar Ijam leka puchau ti dikena lebuh maya berubat ke orang ti kena rachun enggau pengaruh. Ijam enda tepansutka leka jaku maya semua nya nyadi. Ba iya, asai ke mimpi diberi antu pengaruh kena berubat. Enda lama udah nya, dia Ijam lalu ngasaika mata iya ngantuk. Ujung ke lelap lalu enda nemu diri agi. Nuan puni nyawa nyadika ganti, nuan salai ulah endang bulih penulah. Nuan udah datai, nadai jalai nikau pulai. Penatai enda bebai ke piring, penatai enda dibiau ngena manuk. Nadai sada nyawa lemambang ngiring semengat. Sapa alih ayu sigi layu, sapa salih kenyap jai mimpi sigi parai. Sapa bidik, sapa lansik, sapa kih sigi diberi batu ajih. Tekenyit nyepi asai penyelap tumu pagi, Ijam lalu ensugau angkat. Tak naka iya, Ijam tekenyit meda diri tinduk. Nyandih ba siti kayu tapang ti naka iya pemesai sereta tinggi. Enda berunding mayuh agi laban nemu nama utai ti udah nyadi, dia deh Ijam lalu begiga ke jalai pulai. Nasib Ijam chukup manah, enda mar endur iya begiga ke jalai ngeluar kediri. Sepengudah ulih pansut ari puak Kampung Puang, Ijam dulu ngaga riput ngagai balai polis madahka pengelenyau tiga iku kaban iya. Semua utai ti nyadi ditusika Ijam enggau silik maya ti ngaga riput nya. Pengawa begigaka bala kaban Ijam pan lalu dipejalaika tekala nya bekenaka bemacham ejensi penyelamat enggau begiga. Enda tinggal mega bala apai indai kaban belayan. Kira-kira tiga hari pengawa nya dipejalai, dia deh bala sida ti begiga tetemu ke bangkai Igat enggau Jimmy ba puchuk ti pemadu tinggi atas pun tapang. Pengawa nurun bangkai Igat enggau Jimmy seninjik endar nadai mayuh penanggul. Rita bangkai Igat enggau Jimmy jampat ngerekai serata menua. Bemacham-macham cherita ditusi ari siko-siko mensia. Kelebih agi, pengelenyau Duni. Mangai seminggu pengawa pegiga ke Duni enda ditemu sebarang tanda tauka tanda kelai. Dia meh pengawa semua ke besangkut paut enggau ejensi lalu mutuska ngetu begiga ke Duni. Sebulan sepengudah pengawa begiga diketu, dia Ijam bisi bemimpi betemu enggau Duni. Ba dalam mimpi nya, Duni madahka diri udah jadi enggau Bunsu Gamang lalu enda ulih mulaika diri ngagai menua mensia. Tang ba dalam mimpi nya, Duni enda ngasuh Ijam nusi ngagai sesapa senentang mimpi iya. Setaun lebih sepengudah utai ti nyadi, dia deh bisi sida Ijam serumah ti irupka ai rachun ngena chara enda sengaja. Ingatka pemeri Raja Gamang, dia Ijam madah kediri deka ngubat orang ti tirupka rachun nya. Tu ai rachun ti diirup nuan tadi, Jang. Lalu ai rachun nya mega deka diirup aku. Enti ai rachun nya enda ngasi ba tubuh aku, gerai meh nuan Jang. Pia ku Ijam lalu macha leka puchau ti diajar Raja Gamang. Pengudah Ijam ke ngirup ai rachun nya, enda datai seminit, dia deh orang ti ngirup ai rachun nya tadi lalu muntahka semua rachun ti diirup iya, lalu pulai ke pengerai. Rita Ijam ti tau nawal rachun jampat ngerekai ba serata menua. Dini-dini orang ti bisi dituntung penusah laban rachun tauka pengaruh sigi bekangau ke Ijam. Tampak Rita tebilang nama meh Ijam ketegal nya. Tang sayau, umur Ijam bangat enda panjai. Pemarai Ijam ukai ketegal utai bukai. Tang meh ketegal rachun ti diirup iya maya ke ngubat orang. Orang ti diubat Ijam nya kebendar iya deka nguji ni pengebal segala rachun ti tau munuh nyawa. Orang nya deka nguji penemu ti bisi dikembuan. Enda nemu dini salah enggau silap tauka penemu orang nya bisa agi ari Ijam. Segelas rachun lalu tekala nya ngapuska seput Ijam. Sepengudah Ijam ti ngapuska seput, bedau datai setengah hari. Dia tubuh Ijam pan lalu bebalai biru sereta isi anchur baka ai. Bala peninga enggau naka ulih maku nembuka jerita kitai baka ke sekali tu. Kira ke udah datai ba penyangkai meh kitai. Ngarap ke kitai betemu baru ba cerita ti ka datai. Terima kasih ke sukung bala kita peninga. Minta ampun bala madik. Engka penemu aku bisi kempik serta simpik. Ngarap ke bala madik bela besaup ngeraup ngambi ke segala. Beraban ngedang sereta nenchang ngambi kena biran genting ba tengan. Laban aku wai menyadi agi baka paku selur rebung, baka purang merekah ujung, baka tanggi benung nujung, baka letup benung ngarung. Ka penda madik aku enggai enda enggau orang ngeruh ai enchabuh arung, enggai enda dipeda orang buya ba amu betachah kerayung panjung. Aku sigi datai baru bala menyadi, baka pengada mata panas enda bula ke semaya, baka lenggang mali enda empulak. Ngulu banchak ulek datai ke belama iya. Bah mupuk dulu aku. Selamat malam. Bye bye.